Esta bon. Tardi bon tardi. Ora bo tende gul, glu, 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 ta awa nos ta bebe. Awe nos abri nos programa tomando un tiki awa asina aki. Masha dushi mes. Den e programa di deporte manera semper semper bo sta gusta di djaluna pa djabierne. Mi nos ta trece bo informacionnan tanto local tambe como internacional. Awe nos tin, nos a compila un par di informacion interesante di parti di e deporte rey futbol aki na Boneiru. Nos a trece nan djis aki delanti pa bo stan, pa nos oyentenan ta bon na altura ki ta pasa rondó di nos futbol aki na Boneiru. Tambe nos tin par di informacion internacional, interinsular, tambe di Kòrsou. Interesante pa comparti cu bosnan. Un saludo pa Feliciano Piloto, pa Boris, Boris con ta? Boris ta ey tambe pa Erika, pa Jarit, pa Rey Finis y tambe Ryan Marta. Sigur sigur. Anto nos ke manda un saludo atrobe te aya na Kòrsou pa mi kerida mama stimá Yolanda Eisden ku trempan awe atrobe meskos ku ayera. Ayera di internet a kai afó nèt ora mi ta bai manda saludo p'e ta kon e koi por ta parse. Bo komprendé? Mi di kuné awe mi ta bolbe ripití e saludo pero e saludo aki ta di djamars no di djaluna esaki ta di djamars. Un saludo pa Yolanda Eisda aya na Kòrsou, mi mama stimá. E ta siguiendo e programa contento di dje. Awor el e ta hari na Kòrsou awe. Bo sa ki ta ki ta bon? El a tuma nota ku ayera, Boris, mi mama a tuma nota ku ayera ora ku kon mi tabata fòrsa mi wowonan pa lesa e notisianan di deporte. Anto awe ora mi ta kòmbersá kuné promé ku mi bini kinan, e promé kos ku el a bisa mi, mi yu, Ba kòrda bai ke bril? Anto kòrda bai un dje òptikanan pa bo wak bo wowonan. Mi di kuné mama, Mami, danki Dios bo kòrda mi. Maña mi ta bolbe bira kore bai kas bai buska mi bril. Ya awe nos por nos sinti nos mas kómodo ku e notisianan ku nos tin ku presentá na bosnan. Bo ta mira ki importante un mama ta, e ta tene kuenta ku delaste un detayes pa e Tene bo alerta no. Asina y danki mami. Ta un placer. M'a gasta un tiki gasolin kore bay kap bay bay ku e bril. Ata nos ku nos bril aki bisti anto mi ta sigui e conseho tambe di tog bay un optica pa bay controla e wowonan wak ku nan ta ku nan a keda ku nan a keda mescos o ku Nan a bai atras òf ku nan a bira mas mion. Pasobra nan ta bisa ora edat subi tambe e bista ta bai un poko atras. Ta bèrdat ago ayi Boris? Asina, bo bista ta wak bon Boris? Te ainda si? Ami abo sinti mester bril. Ablief? Ki bo ta kome? Ano ano ah na Amira bo ta kome! Bèrdat bèrdat bèrdat. Bèrdat oh bèrdat. Ami ta kere mi wowonan tambe lo drecha un tiki pasobra mi tambe ta kome na Omira. Ki bo ta kome na Omira? Bo ta pidi nan wòrtel? Nan ta bisa wòrtel ta bon pa wowo. Sí? Asina ei. Laat nos ban wak kiko nos tin positivo atrobe den programa di deporte awe. Nos ta kuminsá aki na Boneiru. Interesante ta den e parti di, nos haña den nos inbox aki. Nos haña den nos inbox, ora nos a pasa banda di un di e kunukunan ei, den box nos di chap, abri e box nos ta haña un komunikado òf mihó bisá algu di FFB. E ta trata di un reunion di FFB ku tin ku tuma lugá awe. Ayera mi a topa un rèfri masha interesante mes den kaya nei. El a bisa mi ku ta bai tin un reunion. Awor, en promé instante mi a skuch'é, mi a skuch'é, anto boso a ta kere ta kua kua dje re árbitonan, mi ta bisa boso ano, pero un árbito tremendo ku ta gusta yuda den futbòl. E di ku mi tin un reunion awe. Awor mi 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 a duda, so mi di tur árbitro a bisa mi, pero mi ta zòrg pa bo e informashonnan. Mi di kuné, ok bon. Anto ke a pasa? A pasa banda di kunuku abri brievenbus asina aki, nos a haña un par di informashon aki. Anto e informashon ta bisa lo siguiente di un reunion ku FFB tin awe. FFB ta anunsiá. Na den e karta aki na dirigente di tur ekipo presente, Topiko, Invitashon pa reunion general 28 di februari 2026, Kralendijk, 9 februari 2026. Awe ta nuebe awe? Ta dies no? Ok, aki den ta buta 9 februari. Bon tardi dirigentenan di, mi ta kere esei ta e karta mandá ayera no. De, Bon tardi dirigentenan di tur ekipo. Pa medio di e karta aki bosnan ta wòrdu invitá na un reunion fecha djasabra 28 febrüari. Ah no, e reunion ta tuma lugá awe. E ta poné pa 28 febrüari 2026. Nos kere ku ta awe e reunion ta tuma lugá. Pero ayera nos haña un informashon si ku ta indiká ku ta awe. Pero laga nos sigui 28 febrüari 2026. Si no ta asina nan lo koregí nos. E ora ta di nuebe or pa diesunor na e lugá Habitat ta konfirmá djabièrnè. Punto di agenda, Laga nos wak kiko ta e puntonan di agenda ku nan ta bai trata den e reunion aki ta, Deklarashon ku e reunion ta konvoká konforme statutonan, Aprobashon di agenda, Diskurso di presidente, Aprobashon di nótulonan di febrüari 2025, Presentashon di Presentashon di relato di sekretaria, Aprobashon relato finansiero Aprobashon relato finansiero 2025 Aprobashon di prosupuesto 2026 Ratifikashon di komishonnan Aprobashon statuto nobo Turno liber i klousura. Esei ta e e invitashon ku a bai na ekiponan pa e reunion general pa loke ta trata FFB. Ta falta un punto den e punto di agendanan e por ta un dje teamnan ora ku nan yega e parti di laga mi mira ke ta aki riba nan partisipashon. Hopi bia di partisipashon, aprobashon di puntonan di agenda, anto den aprobashon di puntonan di agenda kisas por bin un otro un punto mas ku ta sumamente interesante pa nos futbòl na Boneiru, te punto Ta ku kua esunnan ku ta skucha ku si ta posibel ku por agregá den e ora trata aprobashon di agenda trese punto di pa e próksimo kampionato ki dia ta kuminsá. E ta bon pa bo traha un poko delantá no, ya bo tin un bista tantu pa e parti di di e ekiponan mes i tambe di e pa pa e fanátikonan esunnan ku tin ku Lo planifiká pa e próksimo. Pasobra mi ta kere ta bon pa bo traha un par di aña delantá ku bo sa e fecha kaba ki dia kampionato, e próksimo kampionato ta kuminsá. Ke men lo ta bon pa bo trat'el e lo ta un punto pa atendé den e reunion aki. Shonnan ku ora boso ta bishitá e reunionnan bai dokumentá, no bai sinta. Wa crea broyo, bomboshi, cu con e pasobra mi a yega e experiencia mucho hopi bia den reunion. A bay dos reunion di FFB den pasado. Anto ora bo drenta e dena, ta un aña bo ta haña tambe con cu den Conseho Insular. Señor Presidente, punto di ordo. Nan ta tuma punto di ordo bira punto di agenda, discusion bay, un bia stoel ta schuif bay djaya, ken ta bay djaya, otro a sali fe den sala bay drenta bek. Anto despues ku e dos reunionnan ku mi a bai i mi no a bai mas, anto mi a yega i puntra kon ta bayendo ku e reunionnan di FFB. Despues, hopi bia mi a bin tende nada un kambia. Ke men awe e bia aki si lei kon nan kambia, atendé puntonan konsiso, al kaso, stret, kontesta, apseptá, laga sigui bai. Manera ta bon pa tin ora bo buta tras di kada punto un kantidat di ora pa bo trat'é. Anto yo riba ta kere lo ta bira hopi bon pa bo keda al kaso riba e puntonan. Ta kere ku mi konseho lo ta di balor. Si mi konseho no ta bon tambe manera kustumber hasi manera Rudy. Yama bisa Renny bo ta papia ku e kèns. Ano Boris. Shon nan tin e reunion di FFB. Ora spera cu lo sali cosnan bon pa e ekiponan y tambe pa e federacion mes en totalidad for di esaki. Esai ta loke cu nos por trece pa bosnan. Nos tin tambe, raketo, ya cu nos ta riba FFB, laga nos keda riba FFB awe. E tabla di posishon na e momentonan aki ta dominá pa e ekipo kampion ku ta Real Rincon ku 15 punto, Vitesse tin 14 punto, sigui pa Uruguay tambe ku 14 punto, Vespo ku 13 punto, bo por wak riba nos pantayanan, Flamingo tin 11 punto, ATC tin 6 punto mas un regalo ta bira 9 punto, Estrella tin 6 punto, Young Boys tin 6 punto. Juventus tin dos punto, Arriba Peru te den sótano, e e, amo e ta si doló. Un punto pa motibu ku Arriba Peru a regalá ATC tres punto. Asina ta. E timnan ku ta den kaya seis na e momentunan aki ta Real Rincon, Vitesse, Uruguay, Vespo, Flamingo i ATC. I e chènsnan ku por drenta den e partido faltando dos wega mas ta ekipo di Estrella ku seis punto i Young Boys tambe ku seis punto. No sa ki ta bai pasa ku Young Boys. I si Young Boys wòrdu Si Young Boys no sigui mas den e kampeonato e ta nifiká ku ta bai tin skuifmentu, kambionan den e panorama pa loke ta trata e kompetensia aki di e kampeonato di futbòl. Nos spera ke ta bai pasa p'esei. En todo kaso esei ta e standing pa loke ta FFB. Nos a risibí di FFB tambe. Un cambio di skema. Anto e cambio di skema ta lo siguiente, cu entrante of mañan cu ta diesun di februari tin e partido di futbol cu ta bay entre Juventus y tambe Atletico Flamingo. Esaki ta e partido cu a keda pospone. Ku no a bai dor pa motibu di un situashon ku ekipo di Atletico Flamingo haña nan aden na durante ku nan tabata bai tereno di wega. Ato awor e kos ta bai sigui mañan. E wega ta bai tuma lugá Juventus kontra Atletico Flamingo. Anto dia diesocho despues di karnaval Arriba Peru ta topa Vespo Na Stadion Antonio Trinidad e dia 20 Real Rincon ta topa ekipo di mi amigu Ibis Rous ATC Atletico Terra Corá. Esei ta parti di FFB ta trece esakinan dilanti. Otro manera ayera nos a papia e asunto di e bandera di Boneiru cu a waya aya den Super Bowl. Aya na California, den e ayera no, antayera, ayera nos a papia di dje, pero e wega tabata antayera djadumingu, e gran final, para ketu riba redenan sosial, e bandera tur kaminda, un bon trabou di parti di e e kantante ku ta Bad Bunny, ku a bin ku un tremendo kansion pa duna tremendo letranan den un forma di uni e islanan di Caribe y Latino America Americano den un ambiente festivo masha bunito mes den halftime aya na California. Segun e stadion ta yama Santa Clara? Segun e stadion ta yama Santa Clara, ama kere ku ta Santa Clara pariba aki. Asina e shownan. Ke mea di Boneiru su bandera bria pisa aya na den Super Bowl, final di Super Bowl aya na Merka. Mira nos a bisa bo kaba ayera. Mi ya mi kue un tiki, esaki ta kai bou un tiki geopolitica. Si esunnan ku ta siguiendo politica internacional pa años kaba, hopi tabata papia na sigur e idea di uni e islanan, paisnan Latino America, ke men America, no Merca, pero America pa yega na un union America, manera bo tin Union Europeo pa años tin of un par di rato caba, un par di aña caba e pensamento ta riba mesa. Anto tin bia ora bo mira pasobra ora bo Bad Bunny kino ta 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 prome habla español cu ta presenta den un Super Bowl. Ke men pa bo mira e propaganda tras di e e e e e e idea aki pa bin cu un Bad Bunny cu ta un cantante sumamente gusta riba mapanan mundial pa bin anto netamente trece un cancion caminda bo ta mira tur e banderanan di e pais y islanan di America ta bria den stadion aya na Merca. E ta bisa algo cu pa bo comprende, hey, e lucha di Trump ta husto of e ta inhusto? Of kico ta su meta? E meta final lo ta pa crea un Union America aki banda nan manera nos tin Union Europeo. Tempu ta e miyon maestro. Otro notisia ku nos por kompartí ku bosnan tambe sigur sigur. Awor ate nos ta papiando di futbòl di Boneiru. Esaki tambe ta bon pa nos kompartí ku bosa, no? Kòrsou a hasi impreshon fuerte durante kongreso di Concacaf. Siman pasá e di 41 kongreso di Concacaf a tuma lugá na Managua, Nicaragua. Durante e kongreso aki e agenda a inkluí e prosupuesto di Concacaf pa aña 2026 i un evaluashon profundo di e aktividatnan i desaroyo di último aña. Kòrsou a hala atenshon durante e kongreso tantu durante e reunionnan ofisial komo serka medionan di prensa internashonal ku tabata presente. Federashon di Futbòl Kòrsou a keda representá pa nan presidente Gilmart Gilbert Martina i e sekretario general Jan Peter Dog. Den su diskurso e presidente di Concacaf Victor Montagliani di un forma masha elokuente, e señor aki m'a yega saka potret kuné na edifisio dilanti aeropuerto ei, ei na durante ke tabata ta na Boneiru. Señor a un estatura basta alto. Di un forma masha elokuente a mustra apresio pa e logronan históriko di Kòrsou durante e kualifikashonnan pa Mundial 2026. El a surprayá tantu e progreso deportivo komo e kresementu organisatorio di e futbòl kurasoleño durante e último añanan. E progreso i adelanto positivo no a pasa bai sin kapta atenshon di medionan di prensa internashonal. Periodistanan a mustra hopi interes pa e desaroyo di futbòl na Kòrsou i den e prestashonnan i konstelashonnan di selekshon nashonal. Ademas, FFK a tene kombersashon ku Kámara David, kende ta e sekretario general di Caribbean Football Union. Den e kombersashonnan aki, énfasis tabata riba e desaroyo i e implementashon di e sistema di lisensia pa klupnan kurasoleño. E sistema aki tin komo meta i profeshonalisashon di e klupnan lokal di e futbòl den aspektonan finansiero, atministrativo, organisatorio, deportivo, infrastruktura i hurídiko, ku komo meta final un desaroyo sostenibel na nivel lokal i regional. Durante e kongreso a tuma lugá tambe President's Cup, na kua e presidentenan di e federashonnan di futbòl nashonal a partisipá. Presidente di FFK, Gilbert Martina a yega na e final di e torneo huntu ku presidente di FIFA, Gianni Infantino. E duo a pèrdè durante partido final ku un skor mínimo kontra e kontrinkante ku a gana ku skor di unu sero. Interesante pa bo mira kon asta e presidentenan ta. Nos tin un punta Luti ku Luti tambe a partisipá. Ku Luti a bai na e kongreso aki di Concacaf i ku ken ken tabata su kompañé ora ku nan a kompetí den e bataya di President's Cup. So, Luti por hunga bala? Luti a yega hunga bala òf Luti ta manehá so? Saludo pa Luti Valentin, presidente di Federashon di Futbòl di Boneiru. Kiko mas nos por kompartí ku bosnan? Kedando awor riba e parti na Kòrsou mes tambe, ta lo siguiente, Kòrsou ta pèrdè wega despues di tabata ganá kómodo. Esaki ta den e weganan di Las Américas tambe ku ta tuma lugá. Nos sa ku tin hopi yu Kòrsou aki nan ta gusta beisbòl, bonorianonan tambe ta gusta beisbòl, latinonan ku ta biba na Boneiru tambe gusta beisbòl. Anto Manera boso sa, Kòrsou ta partisipá den e weganan di Las Amérika i nan ta a pèrdè nan wega ayera despues di tabata dilanti. Di un forma inkreibel e representashon di Kòrsou a pèrdè ayera ku skor di 14 12 kontra Cuba den e seri di Las Amérika. E resultado aki ta inkreibel mirando ku Kòrsou tabatin un bentaha kómodo despues di habri Despues di abrí di seis entrada. Na e momentonan ei e representante di Kòrsou tabata ganá ku skor di 10-1. Pero den bòm di e di seis inning, Cuba ta skor 11 bia pa asina bòlta e wega riba su kabes i pika dilanti. Cuba a agregá un kareda mas den di shete, mientra Kòrsou a kontestá ku dos den di ocho entrada. Pero no tabata sufisiente pa Kòrsou ayera, 12 kareda, 20 hit i tres eror. Brayan Perez a pèrdè despues di a tuma dos kareda den un tèrsio. Na bate vários batedó tabatin un bon dia pa Kòrsou. Por ehèmpel Coco Valentin a bai di seis kuater ku doblete, horon, tres kareda anotá i dos kareda empuhá. Asina ta ku e ekipo di Kòrsou den Las Americas, Serie de las Americas. Nos tin un hente na liña, oyentes, felis atardi, bo ta den aire. Ah, hallo, bon tardi, aki ta Rudy Cecilia. Rudy Cecilia, saludo. Tene, mi tin un pregunta, ki dia Trump ta bin Bonaire kore ku Maduro di FFB? Bon pregunta. Esei bo ta warda dia ku Maduro di FFB ta den programa, nos ta puntr'é. Bon mende? Esei ta Rudy. Chistoso tambe. Nos tin den futbol internashonal Ronaldo a termina su disputa ku Al Nassr. Nos tin yamada? Nos tin pendiente. Nos tin Cristiano Ronaldo a disi nos yamada? Yamada bo ta den aire. Renly. Saludo. Bai radio un tiki Ibi. Si si. Ya bo bo ya boy a corigi mi caba. Bo comprende? Si. Semper boy ta pone respet. Bo Correcto. comprende? Esai mi ta goza. Si. Ki Ibi tin na cachete we? Ke ami tin masha cos bon. Si? Si, si, mi tin cosnan bon. Anto mi ta contento cu bo ta papia e berdad, masa cu bo ta haci malu de bes en cuando, pero tog bo ta papia e berdad, paso cos malu no nos mester kita nan afo. No, no, mi ke meen no sigui e tipo di cos malunan. Bako mi ta mi sa, pero no tuma mi na malu. No, mi no ta tuma. Ba ba bisa e oposicion di e ekiponan con nan ta. Si. Pero kisas cu mi ta robes yuda mi. Ba falta un ekipo si, ta di cuanto luga e ta? Ba Na falta un comane. ekipo? No, m'a bisa e seis ekiponan cu ta den Kaya seis, entre nan tin a ekipo di Ibi Theroux cu ta ATC. Si, corecto. Si. Si, si, corecto, ok. Pero mi, mi sa, pero mi kier sa cu e posicion cu e ekiponan ta awor aki. ATC ta na posicion number seis. Number seis, ya. Anto bo ta bisa cu nos tin Nuebe punto. Seis cu seis cu tres. Si, seis cu un regalo ta bira tres. Si, seis a ta kere. Abo tende, ata mi ta respeta, mi ta res, ta bo, ta, esi ta bo, ta bo deseo. Ami ta masha contento cu bo a regala mi. Bo comprende? Mi ta sinti mi cu e bo tambe, ya. Si bo ta ata tin un bon amigo di mi tambe ta sinti masha contento. Pero mi ta sinti falta. Bo bisa na ki posicion e ekipo ei ta. Si, nos a bisa esei Dicon? tambe. Y bes Mi, cuminsa mi, scucha un poco laat. Awel, por ta asi, no? Si. Pero mi ke pa bo bisa si na ki posicion e ta. Cuadra Pa riba e motibu e ta biyete. riba, ariba Peru segun mi, no? Cuadra riba e biyete. Ah, e ta riba e biyete. Si. Anto, si. Anto, mi ta contento cu, cu, cu nos no papia, directiva di FFB no ta yama reunion urgente, urgente. Nan yama reunion, tin reunion. Awel, corecto. Pero cu si cu nos a keda ketu, ato tur cos ta sigui gewoon. Ya. Ato un bia mas, mi ke Yama Petri Madriana danki pasobra el a funciona como un di e guianan di FFB y el a dirigi e campeonatonan na un manera bon, no tabata tin e problemanan aki. I ku la bandoná, pero no ku la ba ku nan a kore kuné, pero ku e pa motibu di su trabou en por a sigui. Bon, Ibi. Ok, masha danki. Ok. I si akaso ku mi ta robes, yama bisa no. Ok, nan lo yama Masha bisa. Si nan no lo danki. yama bisa paso Ibi no ta robes. Ibi. Bon bon, ok. Ibi no. Anto stop si ku e system mi regala. Si? Si, bo tin ku stop paso no ta mi falta. Ibi! Ah, danki Ibi. Bon bon, ok, ayo. Si, ayo, esei ta Ibi manera semper. Ibi, oh, m'a comprende ta den diciember bo e kerstboom e regalo ta ta. Nos ta sigui, shonnan. Nos a bisa bo cu Ronaldo termina na su disputa cu Al Nassr. Cristiano Ronaldo a dicidi di termina su boycott di weganan di Al Nassr, segun fuentenan a bisa. E hungador di 41 aña a sinta dos di e partidonan di e club di Saudi Pro League. Un victoria di djabièrnè di 2-0 riba El Attihad y tambe e victoria di siman pasá riba Al Riyadh. Di akuerdo ku fuentenan, e kapitan Portugal, famia ruman misa ku ta yu di Feliciano, a bisa ku e lo a regresá pa hunga pa e partido kontra Al Fatch di dia 14 di febrüari ku ta dia di San Valentino. Al Nassr tambe ta hunga mañan na Arkadag den Asian Champions League Tu fuentenan a informá ku Ronaldo a pèrdè dos partido pa motibu di su mal kontentu ku e PIF, Fondo di Invershon Soberano di Saudi Arabia. E men di p'e fanátikonan di Cristiano Ronaldo, Felicianonan ki tur, Feliciano, Cristiano a disidí ku e ta bai hunga bala despues di a kaba bòikoteá algun wega di di e ekipo di Al Nassr. Esei ta informashon nos a kompartí ku bosnan. Amo ta mas boycotting hom. Ta yen boycotting den futbol. Ayera nos a trese un punto dilanti pa loke ta trata mundial. Bo ta guarda? Nos a papia un tiki di mundial ku paisnan di ku ta purba boycotea asuntu di mundial ei. Anto wak awor wak kon leu e kos a yega. Atletanan merikano usando Olimpiada pa ekspresá krítika riba Trump. Ke men di no ta Alemania ku ken ku tur eseinan. Ta na merikanonan mes ta bezig ta kritikando henter e suseso rondó di Trump. Aki nos wak kiko esaki ta bisa kòrtiku asina. E Weganan Olímpiko di Invierno di Milan Cortina ta kore peliger di desaroya di desaroyá den un guera friu entre atletanan i presidente di Merka Donald Trump ku vários kompetidónan ta ekspresá krítika riba su atministrashon. Gestonan di naturalesa polítiko riba podio di e ganadónan di medaya ta prohibí for di 2021 pero atletanan ta permití pa ekspresá nan punto di bista den konferensianan di prensa i riba medionan sosial. E enfoke di e rabia di vários kompetidó na e Olimpiada di Invierno 2026 ku tuma lugá na Italia tabata e represhon di e atministrashon di Trump riba imigrashon en partikular i e táktikanan adoptá pa e agentenan di imigrashon i duana di Merka, ICE. E ter e tiroteonan fatal di dos manifestante dor di ofisialnan federal na Mini Mini Minneapolis luna pasá a lanta indignashon na Merka. E Skidó britániko estilo liber Gus Kenworthy, kende a gana plata olímpiko na 2014 pa Merka, pero a kambia pa e pais di su nasementu, no a wanta atras su disgustu pa ICE. Ei. Komo resultado, e ta bisa ku miéntras ku hopi reakshon ku el a risibí tabata di sosten, el a risibí menasa di morto tambe. E gesto di Kenworthy no a logra haña un reakshon di Trump, pero e presidente kombativo a bai riba e atake ora e skidó merikano di estilo liber, Hunter Hess, a ekspresá duda tokante e situashon na Merka. Bo sa mira Trump ta pasando, tin un kaminda ku nan ta elogi'é, pero tin kaminda ku nan no ta elogi'é. Otro parti tambe ku nos por. Ku nos ta kompartí ku bosan tambe. Un siman pasá nos a papia di esaki. Serena Williams serka di bira eligibel pa regresa. Serena ta den preparashon pa regresá bèk den tènis. Serena Williams a pasa un otro etapa riba e kaminda pa un posibel regreso na tènis profeshonal, siendo riba lista yera pa e organisashon di tèst di droga di e deporte komo eligibel pa regresá na kompetensia dia 22 di yanüari. Esei ta seis luna despues ku e 23 bia kampion individual di torneo Grand Slam a skirbi na promé instante na e Agensia Internashonal di Integridat di Tènis. Williams di 44 aña a keda riba lista di e página di reintrodukshon di e wèpsait di ITIA ayera. Loke no tabata konosí mesora di ki dia, unda òf asta si Williams lo hunga atrobe. Williams, un di e grandinan di e deporte, no a kompetí for di despues di US Open di 2022. E tempu ei, Williams a bisa ku e no tabata ke usa e palabra retiro i en bes di esei a deklará ku e ta e tabata evolushonando for di tènis. Anto ora ke retiro ta sinónimo di regreso òf ta tegengestelde di regreso, no sinónimo, tegengestelde di regreso. Awor, ki ta tegengestelde di evolushonado? Ta dos kos. Nos tin bai wak ki idioma ta bisa riba e parti ei. So nos yegando na parti final di e informashonnan ku nos tin pa boso. Laga mi tòg trese esaki bin bèk Boneiru, bin trese esaki dilanti pa nos sera e parti aki tambe pasobra nos tin bai pone un poko atenshon riba e parti aki. Esaki ta trata di stadion di playa. E nan ta gusta nos papia di stadion di playa pero ta bon pa kada rato nos keda rekordá nos stadion di playa. Ami ta tin gana di bin ku algun imágennan kaminda un diempu taba nos tabata tin un stadion di playa, awor aki bo ta mira tantu container kada bes bo ta keda bini, osea bo san sano komo bonoriano di kurason. Ora ku mi kore riba e kaminda biniendo for di airport, ora mi ba for di e retonde parti pariba di Sabana bin abou, ora mi sali fe den kaya pa bai pariba n'e retonde di Sabana, esta un maos bista. Ami sa ku nos hendenan lokal bonoriano Kiko nan ta mira? A yega tempu sigur sho nan mester hasi algu den e área. Nos tin pari barki turista ta bin pari nan, nos turistanan ta baha, nan ta mira container, nan ta mira algu ku parse un stadion. Mal ke mi a mira e parkeermentu di e e containernan riba e área koló maos. Mira ki parse un sementerio di container. Abo mira e Boris? E containernan na stadion y nan. Mira ke ora bo bira cara no, ora bo kere bo ta mira dos barco di turista mara den haf, pero ora bo yega banda banda di stadion tambe bo ta mira barco tambe staciona riba cu anto sin turista den dje. No rumannan, mester yega na haci algo ke men di nos tin cu nos gobierno mester cuminsa. No sa cua ta bin, cua ta bay, con ke sea, pero ban traha serio ruman. Den nos centro di ciudad mester tin un stadion. Esai tabata ta un patrimonio deportivo cu nos tabata tin den nos centro di ciudad. Ken ta di acuerdo cu mi? Nos tin un yamada, yamada si, nos tin un par di minuut. Yamada bo ta den arie. Bon tardi, bon tardi, Rene, como bay? Bon tardi. Ora cu bo lora pariba cay fichi bay noord no, Swai bo cara pariba den e rooi ey. Pata pa di rama yen yero ko bieu benta y bo container shushi boto un porcaria completo tin bo nan. Anto den e labador tin awa cu con e shushi tambe? Ay yen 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 sangura no. Sangura cu tur eseynan. Ke abo ta pensa di e stadion na playa? El a bay tambe el a bay el a bay el a bay el a bay. Awendia no nos por traha stadionnan multifuncional cu no ta pa futbol so. Pa e por ta centro comercial bo ta mira wega, bo por mira bo por traha parkeerplaatsnan double deck cu bo por parkeer mento e auto. No tin caminda pa parkeer auto den caya. Poco dia nan di asfalt, tin un tren di asfalt ta bay core na Boneiru. Ani e railnan pa e tren core riba dje nan buta ainda te pa bo mira tren di asfalt cuminsa core. Shownan. Ban serio, ban hasi algu ku nos stadion na playa. Ban drech'é, laga e bira algu ku ta bira un atrakshon turístiko tambe. Kaminda nos deportistanan, kisas deportistanan ku ta bin riba e barku tambe, kisas por kani den a mira manera ate koko Rudy, Rudy Cecilia ta papia tur ora di djei. E stadion ku tur e fasilidatnan te asta ku un un sala kaminda nos ta pone nos deportistanan, salon di fama, òf no Rudy Cecilia? Pero no yama awoki si, yama mañan ku Dios ke, nos ta sigui deliberá riba e parti aki. Mi ta kere a pa yu Rudy, awe si mi ta papia kos na drechi. Nos mester tin nos stadion na playa shonan. Ban hasi algu, instancianan concerni en de bond bin como te na papia di tanto proyecto cu ki hasi algu ke tereno caminda tin stadion na awendia bo por crea stadion e mester ta grandi manera ta cu esun cu bo ta fanatico y djey Real Madrid of ta fanatico di Camp Nou, Camp Nou, Santiago Bernabeu, manera Camp Nou. No, no mester ta stadionnan asina, nos no ta djelewi ainda pa tipi stadionnan asina. Pero si bo por traha un stadion, awor ki nos tin binti shete mil hende na habitante na Boneiru ku si e pensamento ke ta sigui krese tambe, por traha un stadion ku tur fasilidatnan deportivo of facilidadnan pa den un centro di ciudad nan nos ta papia manera centro comercialnan cu diferente actividadnan tanto pa nos hobennan pa nos hende grandinan centro comercial bo ta haña comprasnan por ta cosnan deportivo of otro cosnan restaurantnan algo bunita awendia ora bo bay na e paisnan grandi afo nan of na diferente paisnan no mester ta grandi tampoco bo ta yega haña un stadion ku diferente aktividatnan rekreativo i tambe kompetitivo na e lugá. Nos mester por, pasobra tur ora nos ta papia nos mes por, awe awor aki ta ora pa nos demostrá ku nos tambe por. Eliminá e konteinernan fecha riba. Por último tene un diputado a papia ku ta tur papel ta kla pa traha un kaminda pa hiba e konteinernan. Laga nos spera ku ora ku e otro gobièrnu sinta òf si bin un gobièrnu tambe, Nan sigui ku e proyekto pa e konteinernan bin pa mi tende mañan den kampaña ku e proyekto na tir'é afó, si nan lo a keda sinta, nan si lo hasié. So nan, mi ta keda te aki, wak pa nos stadion bin bèk den playa manera ántes. Ya nos tin dos stadion, un na Rincon, un na playa. Te mañan ku Dios ke! Punta Blanco Chicken Farm Shona eh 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 amo para keto nos ta celebra carnaval nos ta jump aki nos ta jump aya cu Punta Blanco Chicken Farm Shona tende ki esaki ta pa temporada di carnaval esaki ta un tin cuenta y tres galiña pa dies dollar mas no Un dòler pa dies, dies galiña, na rason di un dòler sho, na dies dòler por tin dies galiña. Amo bo mester lanta un farm as na kas dan tin om. Mara ke tur na hasta galiñanan ta buta webo. Mira ki, un dòler pa galiña na Punta Blanco Chicken Farm. Yama nan awo, awo, awor ki mes sho, na ki mis. Amo para ke tur, no ta kome galiña jump den kaya we, kwek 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 kwek, ta kome kota. Kekekekek Ala Guinea ku a reketo lo yama nan na numero telefòn shete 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 sinkuenta diesdos kore bai buska dies galiña ruman pa dies dòler so dies galiña pa dies dòler so awor ke si e galiña nan a kuminsá grita paloko pariba ya ke men ora bo ta bai pariba na Punta Blanco check en farf Fe na riba camino bo ta tene galiña ta grita, Cocococococo dek nos ta pone webo, cococococo dek nos ta pone webo, cocoyoco. Ora bo tene cocoyoco te gainan cumpra nan tambe pasobra ora bo benta nan den stof den forno unda cu bo buta nan, nan tambe ta bira galiña, galiña. Esey ta Punta Blanco Chicken Farm show nan sostene. Nos hendenan lokal ku ta hasiendo gran kos pa nos aki ambo dies galiña pa dies dòler. Abo ta buska di bo nan Boris? Bo ambo pero ke mara ke Boris a bisa mi kaba mi tin mi dies dòler pa bai buska dies galiña kuminda henter siman ambo. Esta bo. Atora bo kabi Kumpra bo dies galiñanan, bo ta bira yama Rey Finis mesora na numero telefòn shete ocho sinku, nuebe tres sesenta, shete nuebe sinku sero tres setenta. Esaki ta pa bo pone bo show di vuurwerk ku galiñanan di Punta Blanco Chicken Farm. Kòrda bon, shete siman dies promé bo tin ku Zorg pa bo hasi e petishon serka e rei pa e por drecha tur papel pa bo por tira bo mion show di vuurwerk durante di aña. Si bo ta bai kasa, bo ta buta hasi menti aña, bo tin un kalke evento, bo ta bai kore ku fuku òf bo ke kore ke e baisait, bo ke kore ke señora, bo ke kore ke e e. Papito for di cas cu tur e cu nan bo ke core cune cu broche de oro, yama Rey Fini e ta bin cu su show di vuurwerk core cu nan core cu tur maldad core cu tur cos leu leu bay esey ta Rey Fireworks. Nos tin tambe Flamingo Heavy Equipment Flamingo Heavy Equipment hendenan ki ta specialisa den chupa beurpeuto 24 ora pa dia shete bia pa siman hendenan ki ta Nan ta available pa nan chupa bo berpeu. Bo berpeu ta yena, ta gewoon nan ta yega facil no. Ke slang y nan ta yega y sele bente den tanke, sende motor bo ta den blablabla. Zuig e berpeu ta sere limpi limpi mesora. Hendenan di Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y Willy nan ta duna bo diferente otro servicionan tambe di laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servicio di loader, bobcat, vacuum truck, big hole. Backhoe, bulldozer, ta yama bo tin ku yama nan na number telefòn shete ocho seis, binti sinku sinkuenta i sinku, shete ocho sinku, trinta i shete sero tres, shete sero sero, seis kuater shete nuebe. Yama nan, nan ta bin hasi e trabou ku abo ta deseá i bo ta keda satisfecho. Anto, manera kustumber, nos ta bai kome na. Na Omira, paso ei bo ta kome saludabel. Na Omira bo ta kome saludabel. Omira tambe tin nan pakete di karnaval, no? Kakakakaka, kakakakaka. Hombo, para ke tu karnaval platter, hombo? Esaki ta kakakakaka, kakakakaka. Karnaval platter na Omira. Nan tin dies kasbal, dies pikabal, dies webu yena, dies hotdog den Bladerdeeg i dies hala. Hala ta e e e e e wingsnan. E wingsnan. Nan tin e pa dia diesinku di febrüari e ora ta dia diesinku pa febrüari e ora ta di diesdos or di merdia pa un or. E prijs ta sesenta dòler pa tur e kosnan ku mi ta pidi bo aki. Bo ta bai bo karnaval ke men di bai bon prepará bo ta bai kekekekeke. Kekeke Carnaval Platter di Omira. Anto awe Omira tin su kumindanan masha sabroso manera semper, rabo di baka, ribs den fòrnu, chekeskeslet, eseinan ta ofresé bo awe ku aros blanku manera kustumber, batata fresku alá, asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, berdura bèrdè bèrdè, herebé òf salada bèrdè. Bo ta haña na Omira. Bo por yama nan na numero telefòn tambe di shete nuebe seis, binti ocho binti seis, esei ta pa bo hasi bo pedida i tambe pa nan por deliver e kuminda pa bo. Bo ta paga e deliver, anto bo ta kome kuminda di Omira te kaminda ku bo ta. Di kuenta doño trabou ta stroba bo i bai kome na Omira, pasobra Omira mes ta trese kuminda kaminda ku bo ta. Anto kome na Omira, bo ta bai karnaval ke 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 un dia mas yòn. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shete or i mainta pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De druk riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobentinuebe. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. A fayesé señor Enrique Felix Domacassé, konosí komo Payá. Ta risibí bishita di kondolensia djarason diesun di febrüari, di seis or pa ocho or djanochi na San Antonio de Padua, Kas di Sosiedat na Rincon. Akto di entiero lo wòrdu anunsiá despues. Sebe ta den pariba ya camina tire pa diki. Sebe mama dushi sebe. Awa na mi wowo bunita ta puntra mi. Sebe mama dushi sebe. Guitarra na mi lado cual ta acompaña mi. Sebe mama dushi sebe. Bunita ta puntra mi. For di Boneiru pa rond mundu, ku bo Bankomatiko Plus. Tarheta di kredito yen benifisio ku fiansanan di outo personal i hipotek mas faborabel. Esta un alegria grandi online of den branch. Nos ta MCB, nos ta hunto ku bo. Trahando henter aña pa bo ku amor contribuyendo na mihó Boneiru. Tur kos ku stima bon sigurá. Grow bo negoshi ku MCB Business Banking, terminal di pago sofisticá. Di pariba te pabou, 12 ATM pa brinda bo rond Boneiru. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars dies di febrüari. Nos invitadonan awe ta un delegacion di Cuerpo Policial bes cu ken nos ta bay combersa riba seguridad den specificamente dirigi riba e dianan di fiesta, dus carnaval ca pasa y esun cu ta biniendo, esun ca pasa natural el a pasa caba pero nos ta combersa cu nan di nan experiencia y especialmente pa djasabra cu djalumingo awo y tambe Kimamente di momo ku ta e serada, e klausura di nos temporada di karnaval. Mi ta yama nan bon tardi pero nan lo introdusi nan mes, nan mes tambe ken ta seka ken ta seka nos. Mi dilanti ta sinta. Bon tardi, bon tardi, bon tardi nochi, bon tardi tambe na oyente esnan ku ta mira nos. Mi nomber ta Mark Reinhard, mi ta unit chef di e departamento di Basis Politiezorg i tambe enkargá ku e supervishon kompleto di karnaval pa ku polis. Pa especial carnaval. Carnaval, corecto. Ok. Banda di dje? Bon tardi nochi. Nos rinconero. Corecto. Mi ta Andy Clarenda, ami ta e senior medewerker di e departamento di trafico di Polis Hulanda Caribense. No ta papia hoy, bo ta sinta un rato pa o sostene hunto cu mi? Si. Si mester si, den caso di urgencia mester bula den si, no? Si, si mester. Un feliz tardi nochi, un feliz tardi tambe na bo radio oyentenan. Mi nòmber ta Jean Noterman, mi ta bosero di Kuerpo Polisial. Esun enkargá pa informá pueblo kaminda mester di tur loke bo a misa polis ta hasi. Perfekto. Bo minister ka nos, polis i komunidat, amigu of enemigu? Amigu semper. Esei ta sin pensa. Anto nos no mester kanta e kantika Rudy Plata respetá. No, no, no. Bosnan ta enkargá e bèrdat ku spesífikamente dirigí riba e seguridat di e fiesta popular karnaval. Laga nos bai bek weekend. Weekend tabata Rincon y djalumingo tabata den playa. Mi sa cu ta tin jump up aki publico los for di e optocht ey. Tabata tin jump up porque esey tambe a pasa caba, si den Rincon. Ok, ta bon pa bosan toch conta e bosa experiencia, comportacion di publico, di chofer, di gruponan etcetera, con boso a experiencia? Bon, el a bai bon, el a bai bon, publico a comporta su mes. Aki aya ta tin un par di hende si ku a mester a papia ku nan ku a yega nèt para dilanti un barikada, nèt polis a pasa pero nan a bira bai mesora. Pero over het algemeen e marchanan a kanda bon, e komportashon di pueblo tabata bon. Super. Si. Di tur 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 e eventonan ku a pasa kaba, djasabra djalumingu tambe. Korekto. Na Rincon nos por bisa ku e marcha tabata hopi bon. E nos por parti polis tambe hasi nos trabou. Na salida den marcha nos ta tin nos controlnan riba rijbewijs seguro. En nan por bisa cu un persona no tabata tin su rijbewijs of balido pa cu e vehiculo cu e ta bay core. E grupo a zorg mesora pa nan ta tin un di dos chofer. Y tambe ta tin un vehiculo cu no ta tin seguro, esey a worde saca for e marcha, nan a replace pa un otro. Y e marcha a logra sali binti minuut pasa di tres. El a finalisá na stadion nèt ocho minüt pasá di seis. Bel a sali di Gilat, kabo di Gilat. Kabo di Gilat, pero ya, esei ta algu ku nos a spera, dus. Si mi skucha bo santu nos ku a kopi papia bon i a sierto kosnan a sosodé, mi ta konkluí ku bo san ta bai ta hopi severo den e sentido pa kumpli ku tur loke ta e reglanan di e permit, pero di otro banda tambe bo san di sierto fleksibilidat, pasobra bo laga e kuminsá lat, bo laga e kabo di Gilat. Kon kon bo san ta papia den praktijk? Korekto. Loke nos a bin ta i e departamento di komunikashon tambe a hasi a duna hopi informashon di esaki promé ku e temporada di karnaval a kuminsá. Ku nos a bin mira di atraves di añanan si foral e parti di barikada, hendenan ta para dilanti barikada, hendenan ta kita barikada subi riba e ruta. E parti di bebe den bòter di glas, hopi aña nos tin ta atvertí hendenan riba e parti akí i nos a mira ku tòg no ta duna oido. Anto a base di esei, si no e aña akí nos a disidí di ta un tiki mas estrikto, kaminda ku nos lo aktua. Ku kontra di hendenan ku nos topa un outo pará dilanti barikada òf kualke un vehíkulo, nos ta kit'é bin paden kuné. Nos ta bin riba nan kada un ku boso ta pone extra atenshon riba dje. Mi ta bai bek un rato na e komisamentu ku boso a hasi e kòntròl di seguro, rijbewijs bálido i e bon kondishon di outo i e vehíkulo. Korekto, e vehíkulo i tambe nos a hasi e tèst di alkohòl pa wak ku tur e shofèrnan ta kumpli ku esei. Oke. Manera mi bisa bo di antesala mi ke tòg ku nos kit'é fe i mesa mesora. Un pareha bisa mi ku el a mira ku e zonido den e karnaval tabata na su pareser demasiado duro ku por afektá orea foral di mucha, di tur hende pero espesial di mucha. El a mira sierto grupo ku nan oordopjes pero ta tin grupo tambe ku no ta tin oordopjes. Ta boso trabou pa e nan tambe wak ku e desibelnan ta korèkt e zonido? No, esaki ta algo ku no ta demanda di polis. Pero si nos ta pidi pa e gruponan, vooral di e mayornan of e organisacion, si. Juist, pa tene cuenta cu esaki y laga e muchanan bisti oordopjes. Y nos a mira basta grupo cu toch tabata tin oordopjes dus. Ok, y si dado caso bosan constata mes, bosan tin bosan coleganan di di OLB cu lo por actua den e sentido ey. Esey ta corecto. Perfecto, ok. Ke men esey tambe no ta polis, pasobra nan a puntra mi si nan mira polis a actua. Pero no ta tarea polis. Kiko ta e puntonan fuera di loke nos a papia ora ei di kuminsamentu ku bosan ke pone atenshon spesífiko riba dje i bosan ke pa pueblo tene kuenta ku ta farfel bosan ta hasi pero ta pa buena marcha? Sí, manera mi a bisa awor e parti di paramentu dilanti barikada, anto mi ke duna un splikashon tambe dikon nos hasi esaki. E barikadanan e lo asina yama vluchtroetenan nos ke tene nan liber. Esei ta pa ambulans, brandweer, polis por pasa. Anto pensa semper por ta un famia di bo mes mester di yudansa den momente. Awor bo yega bo parkeer bo auto pasobra bo a yega laat ba bai laga e auto para enanan ku e brandweer of e ambulans no por pasa, nos ta yega laat. Anto den tipo di gevalnan kada un sekonde ta konta. Ta p'esei tambe nos ke pidi pueblo tambe pa tene kuenta ku e parti ei. Esei ta uno, e di dos parti ta e parti ku ta kita barikada si subi riba ruta ku kualke vehíkulo. Awor aki tin e e-bikes, awor aki tin step, awor aki tin. Por fabor nos ta pidi no hasi esaki pasobra atrobe tin mucha ta kore bai bin riba e ruta ei pasobra karnaval no a yega ainda, mayornan tambe ta un tiki mas fleksibel, un tiki mas lòs, anto nos no ke pa forma un aksidente. Ta p'esei nos ta bai ta mas streng riba e pidanan i nos topa eseinan, nos ta kita e vehíkula, vehíkulo, nos ta bai kuné paden, anto no ta mesora lo bo por hañ'é. Esaki ta bai, nos tin ku palabrá esaki ku Ministerio Públiko, ku ta esnan ku ta ku ta disidí ku por duna e vehíkulo bèk, pero esei ta algu ku nos ke ta mas streng e aña aki riba dje. Pero spiegá e situashon riba baiskel. E e steps nan. Sí. Anto ke e bikes nan flat flat kon nan fat bikes nan. Fat bikes nan. Eigenlijk tur vehíkulo ta p'esei nos ta sere kai ta p'esei nos ta pone barikada pa no tin vehíkulo riba e ruta. I un parti tambe hopi importante ta e fivermentu. Fivermentu ku ta tuma luga òf riba e ruta òf den besendario di e ruta. Tambe nos ke pidi pueblo, nos sa ku tin hendenan ku ta haña esaki hasta un hobby. E adrenalina ta subi. Adrenalina ta subi, por fabor, eigenlijk e ta konta pa nunka kaminda na Bonaire ki pero behalve e kaminda ku nan a stipulá riba e kaminda di Rincon, pa por fabor no hasi esaki pasobra ta un kalkulashon malu, ta aksidente, anto ku tur e konsekuenshanan ku ta bin kuné. I e delaster parti ku tambe nos haña ta hopi importante ta e parti di bende kos den bòter di glas. Of ta kana ku bòter di glas riba kaya ku kosnan por wòrdu usá komo arma. Mi ta kontentu ku na Bos i Boneiru ke mes a duna nos awa den bòter di plèstik. Dus mi ke pa tur hende sigui e ehèmpel tambe di Bos i Boneiru ki tambe pa bende kos den plèstik i ora esei lo no por wòrdu usá komo arma. Kebe esei ta boso ta hopi severo riba dje. Korekto. Bo ta kumpra of bo ta bin ku nefe kas boso no ta tolerá. Un dje kant di kaminda ku yená ku kai serbes. Ki bo sa ta hasi? Por e, esei ta e jeugdwacht. Esei ta un algu ku nos ta purba nuansá ante ke si bo tene un kaminda, bo tene den bo outo, Bo ku debe hende no kontrolá. por yega, ku hende no por yega fásil n'e pa e por wòrdu usá komo arma òf por ta ke no ta bentá abou ku un outo por trapa riba dje òf un dje trailer na e ke por bira un arma, tambe nos ta e banda Fleksibel. nos ta atvertí. E parti di bende si, esei si dor ku nos tin hopi aña ta atvertí e horekanan pa no bende kos den glas. Fei prome ke marcha sali, kolega, nos koleganan ta pasa, nan ta atvertí tur e lugánan ku ta bende kos, si nos haña unu ta bende, Ta kla, nos a sera e lugá pasobra nos ta konta e promé bia ku a pasa ei komo e atvertensia i mirando ku nos tin algun aña kaba ta atvertí riba e parti akí. Den de laatste waarschuwing. Esaki, sí. Den laatste waarschuwing nos a sera e lugá, ta trobe nos no ke pa niun hende stroba nan den nan benta, nan ganashi etcetera, pero purba tene kuenta ku e parke. Nos no ta hasié pa ta ferfelu, pero nos ke garantisá e seguridat di e hendenan ku ta bin bishitá karnaval i partisipá den dje. Yuda mi, bo topa mi ku mi bòter. Oye, nan sa kon bo ta aserká un hende asina. E yo yega kiteo, mi sera mi amigu, hala tin un koi shushi bent'é afó òf whatever, kon kon bo sa aserkamentu ta? No, nos ta aserká e persona aki gewoon na un manera desente. Lógiko. Nos yam'é bon tardi, bis'é ku nos a palabrá ku no tin bòter riba e ruta di karnaval. Sea bo ta bebé kabé òf bo ta kana ku mi tir'é den un koi shushi nan. Oke, bo ta kana kompañá Mi ta kompañ'é pa mi mir'é tir'é afó. P'e tir'é abou tampoko, si no ta otro peliger. Oke, ke men bo san ta, no ta asina bèrdat kuchú kuchú? No, no. No ta bisa, oke, bon. Entonces esei pa e nan sa ku bo san ta hende, bo san ta komprendé por faya, pero sigui òrdu si pa nos karnaval ta dushi. Bo san tin otro kos ku bo san ta bai wak pa bo bisa esun di barikada? No para dilanti barikada, no kibra barikada, subi kaya i no bebe kos den bòter. Bo sa di mas kos ku bo sa? Bon, tur e otro leinan ku ta konta ku ta vigente tambe nos lo tene eseinan na kuenta. I loke nos a pregunta tambe di dje tambe, p'e parti pafó di ruta di karnaval tambe nos lo keda pasa den barionan pa kontrolá, pasobra hopi hende ta bini nan, dor di ta duna Posibilidat na hendenan ku ménos bon intenshon pa bai hasi nan malu. Dus p'e parti ei tambe nos tin koleganan ku ta patruyá laga nos bisa den buitenwijkennan manera nan sa yama. ku pusha sali kas raton por gosa. No, no, pero nos ta pidi si, nochi, nos ta pidi si pa tur hende tambe tene kuenta wak pa kas ta bon será i si tin bisiña òf si tin hende ku no ta sali bai wak karnaval pa nan tambe ta un tiki mas alerta den e korekto. Si nan constata algo, con con nan por contact? Nuebe djesun mesora e patruya lo acudi e nan. Lo acudi, ok. Ke men pafó di carnaval tambe e vigilancia lo keda como como polis riba nos comunidad. Ora bosan bosan tin specificamente caminda bosan ta bisa wel awor nos ta cera e cayanan pasobra carnaval ta cuminsa manera. Esei e seramentu di kaya no ta den man di polis, esei ta e personalnan di OLB. Nan ta sòru pa e kaya ta será. E gruponan sa tambe ki ora esaki ta. Dus na momento ku e kaya wòrdu será, e gruponan por kuminsá stashoná nan vehíkulonan riba e ruta i warda polis bin pa kuminsá ku su tèstnan, esta e kontrolá e rijbewijs, papel di seguro i tambe laga e shofèrnan hasi e blastèst. E kòntròl ei Andy ta tur Auto bosan ku ta den e ruta bosan ta kontrolá? Korekto no No ta no ta spot. No, tur hende na salida, tur shofèr ta wòrdu kontrolá riba e blas i durante ruta onverwacht mi ta bolbe bisa nan mi ta bolbe bisa nan kontrolá atrobe wak e shofèr a kumpli ku su reglanan ke no ta bebe i na momento ku nos mira ku bo a supla sero na kuminsamentu i durante e marcha sali bo a supla algu nos ta sali bisa bo si ey tene ki meneer Of juffrouw bo a cuminsa consumi alcohol cu ora bo no tin mag, sea bo ta cambia chauffeur of bo ta stoy bebe. Hopi bon, hopi bon. Si, si mi por dis, vul aan tambe, si corecto, atrobe ora bo ta riba e ruta ey, un mucha por core pasa bo dilanti. Consumi alcohol y bebe, sowiso nos tur sa cu no ta, nos no por toler'e. Pero dis imagina tambe ora bo bebe, bo Reactie. reactiesnelheid, manera nan ta bisa na Holandes, ta bira mas poco poco. Cu por ta e mucha pasa bo dilanti, te bo ke bay primi riba brek, a taba dale. Ke men, atrobe nos ke ta hopi. Severo riba e parti aki, pero ta atrobe pa garantisa atrobe e seguridat di e hendenan. No ta pa hasi ferfelu, pero nos ke evita kosnan bira di un manera ku no mester ta. Komportashon di públiko kanti kaminda, ki bo ta ferwagt? Pasobra e kos ta kayente. E bisti e paña, pero e muzik ta kente. Ya, loke ku nos a mira di e karnaval hubenil, e públiko a komport'é hopi nèchi kanti kaya. Dus ya, e ta keda patras. E ta keda patras, kaminda nan ta baila, gosa. Sí, sí, e tin problema. E gruponan gosa. Pero nan ta subi kaya. No. Dus mi ta bolbe pidi pa e públiko ku pa e marchanan binidero aki, e mesun bon komportashon, laga esunnan ku a paga den marcha, laga nan gosa. Nos no ta stroba bo di gosa, pero no gosa pa stroba e marcha di sigui Sí, kaya. la duna nan chèns di lusi nan paña, etsetera, etsetera. Kere esei bo ta pidi di Boso control riba e ruta y riba e caya despues ke carnaval pasa, bo a bisa seis ora el a cera, boso ta keda visibel? Korekto, nos ta keda visibel. Loke tambe nos ta focus riba dje tambe ta e parti di i nos sa ku e hendenan ta bai, nan ta dal dos drinks. P'esei tambe nos ta pidi nan por fabor ora bosan ta sali wak pa tin un hende, manera nan ta bisa na hulandes un bòp, òf si no wak tòg un manera pa bo no tin ku maneha outo si bo a bebe. Anto pa bo yega pasobra nos lo bai kontrolá na sierto puntonan stratégiko riba e parti aki. Nochi tin su stand kante di kaminda, kos ta kaba seis or. Bo san tin un un verhouding ku OLB ku ta duna permit pa nochi tin? Te ki ora nochi bo a sigui bende nan? Laga mi bisa asina ke nochi, na momento ku bo tin un tent kante di kaminda bo ta paga prekario na Clave. Dus Clave ta duna bo un orario ku bo tin mag bende òf bo tin mag gosa. Na momento ku karnaval kaba, polis ta wak e veiligheid riba kaya. Nos ta wak e situashon ku nos por abri kaya, nos a tuma kontakto ku e koleganan di Clave. Nos a bisa nan, Ok, nos a pensa ku kaya por habri shetor. Na momento ku nan habri e barikada, nos a pasa riba e ruta, splika tur hende pa paga muzik, pasobra nos no ke mira hende baila riba kaya anto outo ta pasa nan tras òf nan tin ku para. Esei ta unu. E bendementu. E bendementu, esei ta e vergunning ku Clave a duna bosan. Bosan tin mas ki keda bende, pero e muzik si mester para na momento ku barikada habri. Pero bosan sa te ki ora tin mas ki keda bende? Bosan ta haña informashon esei a Clave tambe? Nos ta hañ'é eigenlijk serka nos e koleganan di JZ. Esei ta nan ta manda e vergunning pa nos bisa ku e vergunning ta konta di tres or dja tardi te ocho or dja nochi. Un voorbeeld asina. Si, ke meneer di despues ocho or bosan tin derecho di bisa tene No tin mag di tin nada mas riba kai, korekto. Kuminsá sera, ok. Pero muzik si bosan ta par'é Mesora ku kai, juist. Mesora, ok. Pa tur hende komprondé esei. Si, pasobra tur esnan di muzik, hendenan no ke bai kas, nan ke keda disfrutá, nan ta riba kai. Anto e kayanan tin ku habri Pa hendenan tambe, pa e fluho di tráfiko tambe por bien. Vooral ta ta riba un par di hoofdweg di Bonaire kinanan nos ke habri nan. To ora habri nan, kaya mester ta bashí. Dus a base dje esei nos ta pidi hendenan pa stòp e muzik dirèkt ora manera mi kolega indiká. Bosan tin un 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 bista ki aktividat tin e siman aki promé ku djasabra, ku djalumingu i djaluna ku djamars? Fo'i mi kabes mi tin djarason nos tin e karnaval di Skol di Noord Saliña. Nos tin djarason merdia, mainta pa merdia tambe na. En Playa? No, na Ambuana. Un di akseso di hende grandi, un jump in. Djabierne nos tin e parada di grandinan, esei ta sali na Brandaris, pa e termina na stadion. E mesun anochi nos tin e Tiener Parade. I pa djasabra nos ranka sali ku e marcha grandi di Rincon. Djadumingu esun di Playa, djaluna despedida di hubenil i djamars despedida di grandi. Grandi, ok. Segun mi djabièrnè meinta tambe tin unu di skol. Ku ta pasa den Playa? Esun ku ta pasa den Playa. Anto despues ta bin esun di grandinan, anto despues Tiener Parade. Tiener Parade anochi. Djabièrnè tin tres, tres, tres parada. Ok. Pero den pa tur tres e mesun reglanan ku boso a anunsiá aki ta konta. Ta konta. Korekto. Ya, dus tur barikada, bibida, tur ta keda konta ku ok. Dus boso ta bon prepará, kon ta ku boso bezetting? Boso tin sufisiente hende? Korekto, nos tin sufisiente hende. Nos tin nos koleganan tin un klas tambe ku a kaba algun luna kaba ku ta trahando riba kaya ke mi nan tin eksperensha kaba. Nos tin e koleganan di Hulanda tambe ku a bin yuda algun tempu kaba a bin yuda Kuerpo Polisial Hulanda Karibense i di parti Kamar tambe nos a haña yudansa. Nos no tin sufisiente personal pa kubri tur e eventonan i tur e ruta i keda ku e vigilansia pafó. Korekto. Si, ya nan sa ku bo sa te. Nan sa ku nos te. Esei ta importante. Bon, e ora ei, bo ki bosan mensahe ta na e pueblo skuchadó? Bosan kada un duna bosan mensahe na bosan forma. Bon, ami kier desea tur hende un dushi carnaval, enjoy, ta parti nos cultura esaki ta, ke men goza, pero corda tene cuenta cu e reglanan, corda tene cuenta tambe cu ora polis duna un ordo tambe, cumpli cu e ordo tambe. Polis no t'ey pa stroba niun hende di goza, pero nos tambe tin nos responsabilidadnan cu nos tin cu cumpli cune, cu ta netamente Sòru pa bosan tur su seguridat. Perfecto. Andy. Bon, ami tambe casi mesun cos, ya carnaval, goza y pa special pa e gruponan yega na tempo y zorg pa tur e chofernan tin nan documentonan en orde, esaki ta scapa tambe e tempo cu nan ta sali lat. Mi no por kere si sera e programa ku un joke. Mi a yega mira polisnan na otro lugar na ora di carnaval nan tambe nan adrenalina ta subi. Bo sa tambe ta cuminsa zoya ke e tumba be. No, nochi ta muziek, muziek ta dal hende toch. Mi kere desea bo sa hopi forsa. Shona nos no habri telefon pasobra no ta idea awe ta pa nan a duna bosan tur informacion kiko ta bay pasa. No ta idea di punta nan lo bini bek pa nos haci un programa mas amplio con polis ta sirbi comunidad y bosan tambe Por duna nan e ora di bosan tepnan kon bosan ta mira ku polis por duna mihó servisio na bosan manera di mira na nos komunidat. Danki, danki na bosan, forsa i let's enjoy. Danki don Achille. Danki pa e tempu. Sigur, sigur, si. Danki tanten ku nan ta despedí di nos. Bo bisa ki bo ta bo ta duna bo ta dal un break, dal un break, ok. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Bon bini bek, nos ta despidi di nos cuerpo policial, mi ta contento cu nan a pasa cerca nos y duna informacion di nan trabao cu nan tin realisa pa seguridad di nos tur. Pa loke ta trata e actividadnan di carnaval, mi ta contento cu nan tin bon relacion cu e organisacion clave, bon relacion cu OLB, cu ta esun cu ta atende cu e parti di baricada cu otro cosnan cu e tambe tin su responsabilidad. Y naturalmente nan a mustra pueblo con nan ta bay cumpli cu nan trabao y nan ta pidi pueblo tambe coopera pa asina nos tin un celebracion di dianan di carnaval, jump up, tur loke tin di haber cu esey na un manera dushi. I amistoso i armonioso. Mi ta orguyoso di nos cuerpo policial riba esey. I orguyoso naturalmente manera nan a bisa con pueblo a comporta su mes tanto e fiestanan cu ta tras di lomba i awor nan ta pidi personanan cu ta bini cu ta dilanti haci e mesun comportacion. Nos a e ora ta sobrá di tempu, mi ta habri telefòn fe awor si bo ke habié, nos ta tene liber pa pueblo por papia, tin aketu bai tin desaroyonan polítiko ta tuma lugá, tin mas desaroyonan riba nivel di gobièrnu ta tumando lugá, ku pueblo ke papia, pueblo ke kòmbersá. Mi a tuma nota di un karta hopi fuerte. ku e sekretario di estado a manda pa e grupo di Pro Lagun pa loke ta trata henter e problemátiko di landfill. Nos a tende diputado Clark ayera, anke ku e programa ta bai riba su posishon polítiko, nos a tende bisa si algu ku a hala nos atenshon ku el a bisa ayera, aki dos dia, esta mañan, tin diskushon den Tweede Kamer netamente atrobe riba e asuntu di landfill ku ketu bai Ta den noticia y cu manera ami a interprete di Jetro Beyera y manera mi ta interpreta e carta aki mi ta preocupa, kereme mi ta preocupa cu nos ta bay den sentido cu nos ta bay haya atrobe si e koki sigui nos ta bay haya cu Hulanda ta bay interveni. Si mi lesa e carta. di e Van Marum ku el a manda pa pa e grupo di Lagun e ta bisa bon kla ku awor aki e nan ta yama e interventielader. Boso ta kòrda ku bia pasá ku Rijksvertegenwoordiger a intervení korektamente si bo mira e parti hurídiko gobièrnu a hib'é korte. E korte a bisa ku e Representante di Reino a intervini muchu purá. Pasobra den tipo ora tin konflikto entre dos órgano di gobernashon, den e kaso aki tabata ta un konflikto bo por yam'é entre Bestuurscollege i e Representante di Reino, e lei ta bisa bo tin ku eskalá. Eskalá ke men bo tin ku hasi tur esfuerso E organo ku tin ku tene mantenshon di supervishon mester hasi tur esfuerso pa remediá e situashon, anto ora e pasa tur e fasenan, e trapi, e subi tur e tretnan di trapi pa ke el a purba solushoná e problema ku e grupo, anto si esei no logra e ora e ta tuma over. E ta mesco cu nos a bisa ora cu awor aki e Departamento di Mantencion y Supervision cuminsa actua. Si el a mira cu bo a traha bo cas, bo a misa bo a pega un balcon of bo a pega un camber cerca di e sin permit, e no ta yega mesora bisa bo bashia abao. E ta bisa bo tende, bo tin cu bay bay pinta, entrega bo permit, purba soluciona e cosa, mi ta bin aki seis luna biwak. Si e bin aki seis luna bo no a cumpli ainda, kisas e por duna bo, si bo por splik'é bon dicon bo no a cumpli, e ta bolbe duna bo un oportunidad. Pero ta yega un momento dado cu e ta bisa esaki ta e ultimo. Anto si bo no cumpli cu e ultimo, e ora e ta actua. Den e caso aki ta mesco, e Rijksvertegenwoordiger Na, segun mi ta kibuká, na òktober, novèmber el a pidi gobièrnu raportá kon gobièrnu ta atendiendo ku e problemátiko di shushi aya na Lagun. El a haña e raportahe, el a haña e raportahe tambe di esunnan ku ta supervisá, ku ta ILT, ku ta e departamento di Hulanda ku ta bini. Anto den e karta, na kan wak mi por pue karta mesora, e e staatssecretaris ta bisa ku awor aki nan ta na di tres tret. Dus esei ta nifiká den interventie lader nan ta e den di tres tret falta kuater i sinku. I na februari aki si mi ta ekiboká òf na mart aki ta bai bin atrobe un otro Raportahe di gobierno cu mester duna su raportahe ta unda nos unda e situacion ta warda mi ta mi ta tantego mi ta scroll mi ta ve ta bay tuma unda e intervencion ta anto e ora ey e ta bisa cu ate aki de waarnemend rijksvertegenwoordiger is Interbestuurlijk toezichthouder voor de bewindspersoon die het aangaat, in dit geval op basis van de wet Vrom-Bes, en kan door de fase van de interventielader te volgen in fase 5 in de plaats treden. Esei dus ora ku yega e tred number sinku e ta intervení. Pero awor aki e ta bisa segun su manera di mira e Meneer e Rijksvertegenwoordiger ya caba ta na fase tres, e tred number tres. Dus je, nan e wak con e ta beta esey. Wak mi ta mire. Dus eydan nos tin. Si. E ta bisa den aki, Dit traject loopt al langere tijd en bevindt zich in fase 3. E trei tres, actief toezicht. De waarnemend rijksvertegenwoordiger zal eind februari, dus fin di e luna aki, besluiten of hij overgaat naar fase 4 op de interventieladder. Esei ta vooraankondiging juridische interventie. Dus Na si e na fin di februari ora e a e raportahe ke konstatá ku e medidanan ku a tuma no ta sufisiente pa remediá e situashon na Lagun, e ta anunsiá ku el a bai e ora ei tret kuater, anto tret kuater e ta anunsiá Bestuurscollege tene mi tin intenshon di bai tuma medida hurídiko. Anto esei ta bira Tret sinku ku ta e último tret, ta signifiká ku e ta tuma over. E ta bisa bestuurscollege, mi ta hala bo un banda, mi ta hala Eilandsraad un banda y mi ta tuma bo over. Anto mi ta laga bestuurscollege un banda pasobra mi ta mi ta lesa den e carta cu bestuurscollege ta tuma cierto medida, aparentemente nan no ta suficiente, pero mi ta bay bek na over na Eilandsraad den e situacion politico cu nos ta den. Nos ta den un situacion politico cu e Eilandsraad no ta funcionando na na nos manera di mira pasobra tin un no tin claridad. Tin kitamento di sosten. Kita si ke men Eilandsraad ku tin ku representá interesnan di nos komo pueblo, es tantu di esunnan di Lagun ku ta direktamente, pero nos komo pueblo no ta bini ni huntu pa diskutí i debatí kiko nan por hasi, kiko ta e aporte ku nan por tin i ki sosten nan por duna Bestuurscollege pa nan nos Atendé e problema ku tin aki ku ta kompleho i grandi tantu na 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 Lagun, pero tambe no lubidá ku Selibon ketu bai ta den e problema ku no ta solushoná ainda. Ta medidanan transitorio, medidanan ku pa tanten a wòrdu tumá. Mester bini ku medidanan i finansianan struktural Pa nos alkansá ku binti 28 landfill ta disparsé for Lagun. Anto tin basta kos pa tuma lugá. Anto den e kuadro ei mi ta bisa atrobe nos ta hungando ku interesnan di pueblo, aweró ora ku Hulanda Kai, mi mi ta mira ku nan a publiká un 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 deklarashon di defunto Jopie Abraham ku a mustra ku nos mes por. Tur esei mi ta kere den dje, pero nos mes por no por keda na palabra so, shonnan. Nos nos mes por mester tin akshon. Akshonnan tangibel, akshonnan visibel ku e tuma ta tuma lugá. Awor aki tin un un laga mi yam'é un akshon ku mi ta komprendé bon bon. Tur hende ku ta biba den bisendario di Lagun i mas leu, mi ta mira ku nan ta skibi riba papel i den mail nan ta pone tur molèster ku nan ta hañando. Molèster di holó, molèster di huma, molèster di kandela, tur molèster, molèster di shushi tirá riba riba e ruta i nan ta formando esei i mandando Tantu pa Bestuurscollege pero tambe nan ta compil'é mand'é pa Tweede Kamer y Gobierno Hulandes. Caminda cu nan ta poniendo Gobierno Hulandes tambe bisa tende bo no por core pa bo responsabilidad como Gobierno Nacional. Si e Gobierno local, sea pa motibo di falta di finanzas, sea pa motibo di falta di hende experticio riba e tereno ey, dus no por kubri, no por kumpli ku tur su deber ke tin den e kaso aki di ta manehá nos sushi riba nos isla, abo komo gobièrnu grandi no por para man krusá laga e kos sigui asina pasobra ta interes di hende bo ta hunga kuné, ta ku salú di hende nos ta hunga kuné, ta ku salú di nos naturalesa ku ta nos fuente di kuminda di di bida ta hungando kuné. I bo ta mira tambe ku Defensor di Pueblo tambe ta atakando gobièrnu hulandes bisa tende bo tin ku asumí bo responsabilidat. Bo ta mira tambe ku asta internashonalmente kos aki ta bayendo den e sentido ku dor ku ta publiká e ta birando mas i mas e ta haña fama internashonal. Dus nos mester hasi algu. Dus Eilandsraad Bon por san por si sinta ta hunga manera un hende yam'é ta balia e e e wega di bam a pasa un rondo wak ken ta kai sinta riba e stul malié. Nos mester actua ya nos tin dos siman cu no tin claridad den Eilandstraat. No tin. Ta un hecho. Awe nos ta recibi carta di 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 M21 atrobe ta nan cu nan. Pero nan cu nan ta lubida Ku nan ta representá pueblo. Ta pueblo pone bi nan. Bo tin interesnan di pueblo pa defendé. Ora nos ta mira ku nan ta diskutiendo i defendiendo nan interes. Mi ta mira un hende ta skibi riba, sí, pero bo no por eksigí di UPB pa keda sin haña tres, ku tin tres miembro i no por haña dos. E diskushon ta un diskushon polítiko, anto nos komo pueblo, komunidat, no ta haña e servisio ku nos mester haña. Oyente bo ta liña. Nochi un bon tardi. Bon tardi. I tambe na pueblo boneriano. Esei ta un desishon di UPB. Ta su pensamentu. Te e ta buska na su banda, e ta weta un union exactamente pasobra wak dikon bo ke tur tres pa bo so? Mi no ta mi no ta discuti kiko mi no ta discuti kinan ke no. No, Esei ta nan awo asuntu. tende, awo mi ta bay kaba pone e Jerry riba e tin hendenan kapasitá pa hiba esai pa e mandatarionan. Tin kendenan kapasitá, pero laga nos laga esai keda un banda. Nochi, ami no sabi. No ku mi no sa, so ku mi bisa ku mi no sabi, ku e ta landfill, no? E tin, e ta dera sushinan. Nan ta koba buraku anto dera e sushinan. Korekto? Ja. E, e tin un mashin di kima sushi. No. Awel, nan a elimina of si no ta algo bieu nan a cumpra. E no tin mas. A stop e E no machine. tin e mas. No. Awor pakico el a cumpr'e? Ya, esey nos por bolbe discuti. Nos mester sa, nos ta den e situacion cu e no tey. Nos ta den e situacion cu bo no por sigui dera shushi. Awel, corecto. Bon, Esey bon. nos mester haci, nos mester atende. Pero, pero el a cumpr'e pa motibo tabata tin un intencion pa kima e shushinan pa elimina nan. Korekto? Sí, pero e no ta bon e mashin ku nan a kuminda sirbi. Awel ok. Ata ata otro kos ei. Bon, tin hendenan ku a ofresé Boneiru ku nan ta bai ku tur e sushinan ei bai nan ku nan den den eksterior. Esei mi tabata tende, pero mi no sa kiko kiko ta kiko ta kiko ta e nego e deal. Pero mi ke sa ku ta ku ta bèrdat òf ku no ta bèrdat. Pasobra tur esainan a bini dilanti. Awor kiko ta pasa? Awor kòrda bon, e direkteurnan, e esunnan ku ta nombrá pa hasi e trabounan hi pa trese nan Konseho Insular, ami ta komprendé dikon hende nan ki ta move. Pasobra ku mi sa Ku un un ku mi ta haña mi ku problema mi tin ku tuma medida. Ja. Awor kiko ta pasa? Awor hendenan ku ta ku pueblo a pone pa goberná e isla aki ta keda warda sinta warda riba e Esnan ku mester trese e mandatonan aki pa nan, awor nan no ta trese òf nan ta keda bira òf aki na Bonaire nan gusta hasi tipo kosnan ei, dòbel kròs otro. Pasobra e kos ei no ta bon. Bo mester hasi un kos, ami ta komprendé no. Ta kon mi ta bay haci un negoshi anto ora mi no ami ta comprende di ta bin tanto problema asina. Ja. No si bo sa kico laga mi splica bo no tin un cos cu no ta funciona bon aki na Boneiru. Un cos o. Tene ki mi ta ke tin un un problema bo. Bo sa mi ta kere te kinan mi ta tuma otro tende. Tin chèns tambe pa nan tambe yama. Danki. Pasobra mi ke tende pueblo papia. Danki. Tende. Pasobra ta e pueblo tin ku papia. Sí, klaro. E pueblo ta ku papia. Mi sinti ta sigur. Wak, ami, mi, mi ta sigui e kos djaseka i loke mi ta, ora mi ta bin drei un ratu di pa loke ta Selibon. Tin medida a wòrdu tumá. A krea un, laga mi nan siña, un kompartimentu nobo pa basha sushi kaminda ku nan ta tapa e sushi na un manera adekuá. A krea separashon di sushi, sushi di kas, sushi di kurá, dus blachi, taki, etsetera, ta wòrdu di shredder pone un kaminda apart. Pero a pidi, pero tin mas kos ku mester sosodé riba landfill. Hopi kos mas mester sosodé riba landfill. Anto ku sigur sigur ayera Clark a atmití E 12 miyon ku nan mes a pone no ta yega pa nos limpia i drecha landfill ku tin 30 ku no ta mas aña pará manera e ta pará ei sin tabata tin atenshon. Nos mester komprondé ku e problema aki ta un problema grandi. E no tin nada di haber ku nos komo Boneiru ta bobo òf nos ku no e tin e ke e problema a krese pasa nos. Nos no tin e kapasidat di sèn pa nos i ekspertisio pa nos solushoná e problema riba término largu. Nos mester di koperashon di otro, si no nos no ta yega. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Bon tardi. Mi tin dos punto pa nochi aki. Wel bai. Mi ta bole bin riba esun di Kaya Kamari. Si. E autonan ku ta kore ki dia ta tin un auto pasa e mucha su kabes ta pafó di e bentana. Ya. Ta dan djo no ta tin auto ta bin kontrali. Ya. Anto e di Dos. dos ta e payo lus ku tin ora bo pasa Caribe Supermarket ta bin sùit. Tin un payo lus grandi nan e ta hoogspanning. Anto e ta tin dos stet. Segun mi wak un stet a kibra, un stet so e tin pa stete. E stet ki ta tin e tin awor ki ta tur di banda. Anto e payo lus tambe ta tira di banda bin pa ariba. Lo el a dobla of dobla el a len? Si, el a len. Anto e palo ta yen yen di waya na dje pa koloná obra. Ariba e tin un di e transformador grandi rei. Figurao. Anto ki dia ei tin un di nan a kibra den tera ku a rementá masha duru mi a kibra kai. Awor mi ke mende web nan nan ta mira e kon nan. Bo, dos dos kontesta mi por tin. Esun di Kaya Kamari mi ke nos a bis'é sufisiente bia mi ta kere ku de obras públiko nan nan por desi gobièrnu mi no komprendé segun mi na RNO mester tin un departamento ku mester yama inspektor di infrastruktura. Dus un hende of dos hende ku nan trabou ta diariamente pasa den bario i mira problemanan ku e kamindanan tin i asina remediá nan mas dia posibel. Sea ta buraku, sea ta esun ku bo a bisa e ta muchu smal, e ta peligroso, mester hanch'é, numero tur e problemanan ku por tin. Mi ta mir'é. Esun di koriente mi ta maginá mi ku web mester tambe tin su inspektornan ku ta kore regularmente den bario i kontrolá su propiedatnan. Dus ku te a pone pal di telefòn, te a span e wayanan den dje, te e pone stet. Dus mester tin un hende ku ta inspekshoná e propiedatnan i i mèldu tende. Mi a pasa den Tera Kòrá e stet ta dos stet a tin un a kai. Abo asta ku abo komo siudadano ta tresé na na radio, un hende mester por kapt'é bisa wèp tene. Ma tene un meneer a papia yera na radio bisa ku un par di lus ku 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 hoogspanning ku transformator den laria ta tin dos tet un a kai te e pala lèn. Un hende mester aktua, nos nos no ta aktua ta ora e rementá manera bo a bisa ei ku koriente a bai ora e ta kore bai wak. Dus, tin kos ku ami ta bisa, pakiko kosnan ku ta simpel no ta tuma lugá riba e isla aki? Mira kuantu nos bak boga mester tin un inspektor ku ta kana den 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 siudat. No tin. No tin. Anto e siudat tin asina tantu kos ku mester wòrdu remediá pa nos mes na promé lugá, pero tambe pa esunnan ku ta bishitá nos, pa nan haña un impreshon ku nos ta serio bezig, ku no ta tuma lugá. Dus, tin kos ku ami ta bisa, no ta asuntu di polítika, ta asuntu di goberná bo isla na un manera serio. Anto, pa mi no ta importá atrobe koló. Ta importá mi ku una bes ku bo karga i tuma e responsabilidat ei, bo tin ku hasié na bo mihó konosementu i na bo honor i konse. Un por ta tur dia nos ta lanta tende ken ken ta bringa pa stul, ken ta ta mi no sa. Mi mi sa ku tur hende ta realisá ki impreshon robes nos ta manda pafó. Impresion robes di cu nos no ta cla ainda pa carga, aparentemente, tur loke nos ta grita tur dia, autogoberna nos mes. Nos no ta cla aparentemente ni moral ni mental pa stuur nos mes auto. Nos ta laga cosnan cu ta di menos importancia stroba nos den caminda. Nos ta para ketu haci cos cu ta cosnan chikitu, haci como si fuera ta cosnan di principio. Ami ta mofe esaki pasobra ta principio. Principio kico? Ta cuater aña bo a wordo nombra einan, cuater aña bo a wordo scoge. Bo no tin niun garantia ku bo ta di sinti e kuater añanan, bo no tin niun garantia ku despues di e kuater aña bo ta bolbe, pero bo ta komportá bo komo si fuera ta pa semper bo ta e riba. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Hallo. Mi ta kere ta kuater aña bo ta haña un honor. Ku pueblo ta duna bo pa bo sirbié. Bo bo ta kue kos hasi manera ta di bo e ta ku bo ta laga e bai manera. Ami no sa. Pues atrobe nos ta di e generacion bieu. Oyente bo ta na liña. Hallo nochi bon tardi Bon tardi. Gunther Srow. Gunther ku ta bai? Bon mi ta den nochi papia over di kos di landfill. Si. Nos a duna Clark un splikashon di tres ora largu kon pa kima shushi pone koriente riba net di web. Si. Hopi mas barata. Bo sa bis'é na unda tambe? Nos a bis'é ku nos ke un tereno pa bou di Control Global. Ok. Nos ta kla pa sinta ku Control Global mes pa atendé e parti di koriente. Ok. Pasobra ku nan so tin e règt. Anto obra ku ya nos lo saka landfill tambe kimele. Pasobra ku landfill ta hopi koriente, se yama kilowatt uur e tin ku nos por kima i saka koriente for dje. Ok. Despues Weber a yama nos, el a pick up e bek, el a papia ku nos, nos a bolbe manda tur kos p'e. Awor aki e ta den e parti ku e ta wak e kosnan pa e bai yama nos bek. Ok. Pero nochi, pa mi sorpresa, un hende yama mi. Pasobra bo na Zwitserland, of si, Zwitserland, ta e esunnan ku a kuminsá ku e koki promé na mundu. Tin mandatarionan kinan na Boneiru ku a bula bai Zwitserland nochi. E kos aki ta duel mi. Pasobra ku e mandatarionan aki ta esunnan konosí na Boneiru. Nan a wòrdu, nan pasashi, estadia, tur kos a wòrdu pagá kasi dies aña pasá. Nan a bula bai wak e kompania kompleto, kon nan ta kima shushi yaná nan, kon nan ta generá koriente, kon asta ku Zwitserland ta kumpra shushi fo'i otro lugá, paketá nan, warda nan, anto kima nan durante aña. Nochi tur e konei a wòrdu hasi. E mandatarionan aki no a hasi nan trabou. Ta bisto ku nan no a hasi trabou, so si no nos ta di solushon mas di. No, si, nan no a hasi nan trabou. Anto wak, tin sierto kos ku nos ta bisa klar ta mal, ya, pasobra ta wor aki. Pero esnan promé tambe ta no a hasi nan trabou. Si, nan bisa bisa ku ta bisto ku no a hasi trabou pasobra si no nos ta Anto den solushon. awor aki, awor aki nos a para ku e problema nochi ku nos me bin ku solushon. Ya? Lugá nos kue e solushon, no tene ku dos man. Atendé ke hendenan. Kora ta sero dòler di invershon gobièrnu tin. Sero nochi, nada. Ta un kos gobièrnu tin pone e tereno. Ta cumpra e coriente trece sushi. Awor mi ta puntra mi ki pas nos ke? Ya. Tin ot por ta por ta cu tin otro interesnan cu nan bo no a bisa nan a bisa no di bo otro interesnan. Boneiru. Boneiru. Wak, por. Interes di yu hende nochi. No, mi ta comprende, mi, pero mi por magina cu kisas ya tin otro compania cu tambe cu a pidi, mi no sa. Un hende ta nan mester duna claridad, anto e nan, e nan mester tin Eilandstraat pa yama un reunion, si, e ta yama bek. E trobe, mi no sa, dus ami no por huzga nuende. Loke mi ta bisa ta awoki, si e problema ta, bo a bisa, yega na e conclusion cu ora caba cu tur shushi, nos a separa shushi, separa plastic a glas, e loke nan ta yama restafval cu a sobra, bo mester kim'é. Anto e kimemento bo por hacié den combinacion di produci coriente, si esey ta e maneho cu gobierno ke bay hiba, atrobe Eilandstraat Por bini huntu bisa tende si bosnan a stipula e maneho di futuro di gobierno di tal y tal forma. Bosnan a ricibi oferta caba ken nan ta, ken a duna e miho oferta. Laga e cos bira un discusion den Eilandstraat anto nos tambe ta esaki for awor aki. Gunther mes? Oyente bo ta, Gunther bo mes ta liña atrobe, Gunther? Si, mi ta ei atrobe nochi. Si, dus loke mi ta bay splica bo ta, abo a bini cu un oferta. Kisas nochi tambe a bini un oferta cu no a bay den publicidad. Poise Boris tambe a skibi un carta na gobierno bisa cu e tambe tin un solucion. Loke mi ke men ta, nos no ta tende kifo kico ta bay ta e maneho final. Ta bay kima sushi? Ki sushi ta e kima? Bo ta kima sushi despues cu bo a separa. Tur tur shushi, bo a saka glas, bo a saka plastic, karton etcetera, bo ta kima rest afval, dus ta loke a sobra ku bo no por hasi nada kuné mas te esei bo ta kima, entre otro por ehempel e shushi di di hospital, ami sa, pasobra mi no ta tende niun hende splika e maneho ei. Abo nan a splika bo, nan a splika bo, pasobra no ta tur shushi, ata nan ta separa shushi kurá. Sí, pero no si wak, tur e shushi di kurá nei ta ta energia pa e gener pa e generator. Eens ku bo, pero mi no sa ki gobièrnu su maneho ta, pasobra un banda nan a bisa bai hiba aba limpia mi kurá, ba ki ba snui, nan a bisa no hib'é landfill mas, hib'é na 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 LVV pa e wòrdu di emulch pa e bira kuminda pa tera. Compost. E bira, si, awor kinan ta hasi ku plastic? Kima Of nan ta perse den bloki tiki bende ku hunter. Ki nan ta hasi ku glas? Nan ta mul'é duna De Jong of duna BWM mul'é hink'é den asfalt? Mi sa. Mi no sa ki maneho nan tin. Sí, pero Nancy wak, esaki esaki ta e kaminda ku gobièrnu no sa kiko ke. Ya mi ta esei, bata esei mi ta papiando ku bo. E esei esei ta e kos ku wak wak nos tur ami no no mester skohe esun di mi. No no, mi ta Pero komprende. skohe unu pa salba nos Boneiru. Sí, eens ku. Esei ta e kos di mas importante. Si tin mas kompania, mi tambe ta gun nan. Sí. Bin. Sí. Ya. Mi ta Bin duna bo pone otro boso ehempel, plan, mi ta mustra duna bo nan. otro ehempel, Gunther, pa bo komprende bo. Mi ta bai na na como e kos ku nan ta yama ei Milieustraat na na Kaya Industria. Bon, mi ta mira ku hopi hende ta bin trese frishidèl, aircondition, microwave, tur televishon etcetera. Ora bo kere ku ta bai sosodé algu ku nan lubidá, atardi ta un trùk ta bin kue nan bai pone nan na landfill. Awor a pidi pa traha un dak pa separá nan, pa protehá nan, pasobra tin bon sèn den frishidèl, den aircondition, pasobra bo por bo por desarmá nan tòg? Sí. Pero nuene no ta sòru pa nan wòrdu protehá pa un dia sea ta Hunter òf òf Joe òf bisa tende mi ke kumpra E tur e fishidèlnan ku santi bai ku nan for Boneiru, un, un, nan te, nan ta pará den solo, den bientu, den awa, riba otro, pasobra no tin un No, sí, me organisashon bin, nan. sí, no, sí, me bin un kompania di Hulanda ku tin un fábrika kompleto ku ta refurbish tur kos, fo'i laptop, frishidèl, wasmashin, Korekto. magnetron, tur e kosnan. E nan ki ta verwerk 100,000 tòn pa aña na Brabant. Korekto. E nan ke bin te Boneiru. Nan a bin te na landfill. Nan a sinta, nos a sinta den reunion ku Selibon. Nos tin mas ku tres aña bezig ku Selibon. Loke Ni m'a un kom- mail, Sí. nada no a wòrdu mandá n'e nenan aki. E nan ke tin un di e kompanianan di mas grandi na Brabant. E e kompania aki ta kla kla nochi, tur dia nan, tur siman nan ta yama mi. Ku tra mi Gunther kiko bo a tende? Un kos mi tin ku bisa mi no a tende nada. Ah, m'a tende por ehempel si e gru m'a tende tambe. Di Boneiru. Si, m'a tende tambe dis bo pa mi sera ku bo ku ta tin un un kompania grandi ku yama Bouwvak na Hulanda ku ta e kompania mas grandi ku ta tuma karkas di outo ka ofresé pa bin tuma tur outo kinan pero di un of otro manera e proyekto tambe no a bai dor. Ata nos ku tur e karkas di outonan ke ta bai riba kaya. No, chi, wak, esei otro problema. Wak, nos tin ekipo riba Boneiru pa desmantelá e outo kompleto, laga e keda e heru so. Meneer De Jong tin un mashin pa pèrs e outo. As e outo chikitu moda bo por hinka 20 den un container. Awor ki nan tin barku, por yena e barku yen yen mand'é Hulanda. Ata pió. Ke men Kiko nos ta solushon tin? wara nochi? Ya. Kiko nos ta warda? Nos no ta tumando desishon. Juist. Ma te Nos si ta ta wordo parando bisa ta cada nos bia ta Gunther. papia. Nos ta papia, papia, papia. Nos no ta hasi nada. Ja. Ja, duidelijk. Ma te si, te Nos si. Boneiru mester di hendenan ku ta maneha e lugar aki manera un kompania. Pa e lugar aki bai dilanti. Ja. E lugar aki ta limpi, kamindanan bon, kas pa hende biba. Esei nos mester hasi. Shen A shen. wak tur hende felis den nan kas. Shen shen. Danki nochi. Danki Gunther. No, el a, unico cos atrobe el a bole enfatisa. Tur loke ta sali den rapòrtnan ku un unu nos no ta nos no tin kapasidat di hasi e kosnan i nos no ta tuma desishonnan. Anto tur esei nos ta keda drei rond, mi a bisa nos ta keda bala rondó dje stulnan di poder so. E esei ta tin nos tur nos atenshon, ken ta sinta riba kua stul, kuantu stul nos ta haña. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Boneiru, Noticia Boneiru, felis tardi. Felis tardi. Nochi, berdaderamente nos ta den e edatnan grandi kaba, nos ta biba i semper nos ta tende tempu nos tambe ta yòn chikitu. Esun ku skucha konseho ta yega leu, nan ta bira grandi, nan ta krese den bida. Awendia, ayera mi ta bisa un bon amigu di mi, awendia un politiko ora ku nan haya. Oké, el a bai? Hallo? Aha, bo, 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 Ora ku ku si. nan haya nan bira un politiko, nan ta subi lista, nan kere ku nan haya 1600 voto, nan haya 2000 i piku voto, ta masha politiko ya nan ta kaba. Pero politiko bo mester sa pa traha ku maneho pa bo isla. Hasi tur lokual ke votonan e duna bo pa bo bira un parlamentario, si bo bira un gobernante, bo bira un diputado, bo tin ku traha pa bo isla. E votonan ei no ta hasi bo bira mas sabí ku bo ta i e votonan ei no por duna bo mas poder ku lo bo mester tin. Esaki ta e problema ku tin. Mi ta skucha aki na na Aruba tambe, mi ta ta skucha notisia na Aruba, pero ora ku tin un sierto partido, pasobra nan tin kuarenta, nan tin sinkuenta aña, tin nan ta kere ku ta asina sabí, nan ta profeshonal, ora bo tende nan papia den reunionnan, nos ta profeshonal, nan ta profeshonal, pero e trabou ku nan mester hasi pa nan isla, mi amigu, nan no ta hasiel di manera debe ser. Korekto. E landsbouw di Boneiru, no? Un ta djaora ki nan ami ta skucha notisia di Boneiru, mi ta tende problema di landsbouw na Boneiru, Landfill, landfill di landfill, Boneiru landfill. pa kuenta di sushi. E kosnan aki ta un tristesa. Mira kon e kabayera ki ta bini, e ta duna gobièrnu konseho. Un hóben ku a kabi bira polítiko, e ta un mandatario na e momentonan aki, mi ke sa di dos okashon. Pero nan no ta scucha pasobra nan ta kere ta nan ta sinta na poder, nan a haya 1200, nan a haya 2000 voto. Laga nos wak hasta na Corsou den momentonan aki un un politico cu a cabi haya aña pasa 17 mil y pico voto, mas cu e prome minister, pero mira su situacion cu e ta den caba, e no sa con pa maneha, con pa trata, guia su isla. Anto esakinan ta e dolónan hopi biaha ya. Bo ta purba trese konseho padilanti i ora bo bisa nan e bèrdatnan pa nan komprondé kiko bo ta papia kuné, nan ta rabia ku bo, nan ta tuma bo na malu. Pero mira un kabayero ku konseho ku el a kabi duna gobièrnu, duna un diputado, pero tantu bal. Pakiko nan ta kansa nan kurpa, kansa nan rosea? Nos no sa, pero nan ta tende grandi ta papia cu nan. Un politico bieu caba grandi ta papia cu nan ainda sintiendo e hoben, pero nan no ta comprende kico e politico di antaño ke yega pone na nan orea. Feliz tardi pueblo di Boneiru, ban sigui poco poco paso e hendenan aki dificil pa nan drecha ora cu nan no ta scucha. Grandi nan ta papia ku nan. Felis atardi. Danki. Ayera, bebe nos bay sera. Ayer ta un un ene mi niña? No, no. Ayera mi ta papia ku un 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 persona hopi konosí, mi ta bay trese den programa tambe. El a bisa mi e ta mirando Boneiru sak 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 bay kaminda tur hende ta bay biba individual. Tur hende ta bay sòru pa nan mes i esunnan direkto rondó di nan. I nan no ta bay preocupa mas cu sobra, cu lo ta bira un desaster pa un isla, caminda un isla su forsa ta den berdad den solidaridad di e pueblo, pasobra ta un lugar chikito, e pueblo mester ta solidario cu otro, mester coopera cu otro, mester yuda otro, mester sostene otro, pero poco poco bo ta mira cu tur hende ta wak solamente. Nan ta bisa na holandes, ikke, ikke, ikke en de rest mag stikken. Pasobra si nos tur ta bisa ku nos ta stima Boneiru, no? Si nos tur ta bisa ku Boneiru ta den nos kurason, kiko ta stroba nos pa hasi e sakrifisio ku no ta di nos, pasobra ta regalo nos a hañ'é komo miembro di e Raad i di esunnan ku ta bira diputado ta hañ'é via di miembronan di Raad, pa mustra ku abo si ta willing pa duna en bes di keda tuma, tuma, tuma so. Ami no tin e mes ke dia mi tabata papia ku un kolega ex politico ku tur hende ta kere ku nos por ta enemigo di otro, mi ta benta su nomber ku ta Ramonsito Boy, nos no ta enemigo di otro, mas skibi zwart boek, tur esei a sosode yen kos despues di esei, pero esei a ta hasi ku nos ta enemigo di otro, nos tin otro pensamentu politico di otro, sigur sigur esei ta kita, esei ta keda tambe, pero no ta kita. Ku nos tur dos lo tabata deseá pa mira un Boneiru bon, apesar ku nos ta diferensiá di opinion. E tambe tin yu, e tin ñetu, ami tin yu, mi tin ñetu, mi tin bisañetu ku mester sigui biba riba e isla aki. Ta p'esei mi ta sigui purba di duna mi aporte na dje. Pasobra en bèrdat, bo por bisa tene, bo ta yegando na edat, bo tin, bo por hala un banda, pero no ta hustu Pa mi ta partisipá aktivamente den e komunidat, paga belasting, kumpli ku tur mi mi obligashonnan komo siudadano, pero mi no ta haña bèk mi mes tampoko i huntu ku mi tur e grandinan no ta haña bèk e servisio ku nos ta ferwagt di nos gobièrnu. Nos tambe ta ke kana safe riba kaya. Nos e machi di setenta aña ku a trater su bida tambe ke bishitá su bisiña sin kita kai kibra su pia, kibra su heup pasobra tin buraku. Bon por bis'é e ta bieu bai sinta un banda. Tin bia mi ta tende poko hoben ta grita esei, lubidando ku loke mi ta, abo lo bira. P'esei mi ta gusta semper e e e e e spreuk, e lema ku tin tabata tin semper mi ta mir'é riba Santana di na Groot Kwartier. Tin un karpachi pintá, anto e ta pone bai dje, Loke bo ta, mi tabata. Loke mi ta awor, pronto abo tambe lo ta. A komprendé? Dus loke mi loke bo ta, hóben, Mi tambe tabata ta. Loke mi ta awor aki, adulto mayor, pronto abo tambe lo ta. Dus nos no ta, e siklo ei nos no ta kibr'é dor di un ta mayor e otro ta hoben. E siklo ei ta un siklo konopá na otro. Manera mi amigu Paulo ta bis'é, e konop, kabuya bieu òf kabuya yòn mester konopá na kabuya nobo. Ta un siklo di bida. Siklo, anto mas será e siklo e ta, mas limpi e ta. Bo kibr'é, bo ta pèrdè balornan ku kisas bo no ta haña nunka mas. Te mañan, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.